Diferencia de un ser humano y la naturaleza. Un ejemplo de la naturaleza. ¿Se han visto hasta dónde crece un árbol? Un árbol crece hasta donde pueda. Echa raíces, raíces, crece y crece y crece y crece, tan grande como pueda. Mientras que el ser humano, algunos crecen y algunos no. ¿Por qué? Porque Dios nos dio el don más preciado y hermoso, que tenemos la posibilidad de escoger si crecer o no. Pero si no estás creciendo, estás muriendo. Y nosotros nos dejamos engañar que si no crecemos vamos a estar en un solo lado ahí todo el tiempo. Pero no. Déjate de engañar. Y si no estás creciendo constantemente, estás muriendo constantemente. Esa es la realidad. Nada es neutral.